Mal te yɛn diaal kɛ nhiam banɛ lɛr kɛ kui̱ wecdan banɛ kɛ liŋ. A jɛth luɔc mi di̱i̱t mɛ ci tuɔɔk rɛy wecdan kä Ulaŋ. Thiecni Kuoth kɛ dɛr mal dɛr nuŋ rɛy wecdan. Gɔaa, banɛ ruany ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ ɛ dämandan. Ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Ulaŋ ci mi gɔaa. Ci naath ti ŋuan kɛn ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛn ɣöö ba yic naath ba kɛ lɛ bath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi dee go̱r mal kɛ jɛ rɛy Nuääri. Ci Ulaŋ kä ruaadɛ wi̱i̱ diaal kɔn te rɛy Nuääri go̱r jɛ ɣöö dee mal dee jɛ lat. Dee mat dee jɛ nööŋ. Dee ko̱r dee a thil. Dee gaat dee kɛ cieŋ kɛ mal. Mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kä Ulaŋ ca jɛ lo̱k. Ci ŋuɛ̈ni diaal ɛ lo̱k. Kä social media ce̱tkɛ mɛn te Facebook ca jɛ lo̱k kä Twitter. Nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn lar ɣöö mɛn ci rɔɔdɛ la̱t ɛ mi jiääk. Duŋ mi cɛ rɔɔdɛ nyɔk derɛ gɔaa. Ca kulɛ lar ɣöö ko̱ bi mal bɛ ben rɛy wec Nuääri. Go̱rɛ jɛ ɣöö ŋuɛ̈ni kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la pastori ti lat kɛ ruac Kuɔth. Dee kɛn mal dee kɛn lat. Dee kɛn mat dee kɛn nööŋ rɛy Nuääri. Kɔn täämɛ gua̱thni diaal a li̱w ni Nuääri. Mi guic kɔn wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn te wi̱i̱ South Sudan kɛn wi̱i̱ Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ rɔ nɛ kamnikiɛn kärɔ̱. Ɛŋu mi dee tuɔɔk inɔ kä Nuääri kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn thuk. Kä yiëë mi gɔaa. Dee naath cieŋ kɛ mal. Ɛn ɣöö bi naath cieŋ kɛ mal. Go̱o̱r jɛn ɣöö naath bikɛ rɔ̱diɛn nhɔk kamnikiɛn. Dee mal dee jɛ lat. Dee nhök dee jɛ nööŋ. Dee gaat dee kɛ cu cieŋ agɔaa. Dee wec dee jɛ lat. Dee mal dee rɛ cu di thi̱n mɛn cäŋ kɛn. Rɛy wec kä Gambela, ca gaat tin te class wɛɛrɛ ti go̱r ɔ bi piɛl, ca kɛ go̱r. Duel gɔ̱r kä gɔaa yɛ lo̱ŋ. Duel gɔ̱r kä mi com com. Duel gɔ̱r kä gɔaa ɛn ɣöö dee gaat dee kɛn guɔ̱ɔ̱r. Kɛn gaat diaal ti rɛy wec kä Gambela nhɔk kɛn duel gɔ̱rä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca lar ɣöö gaat diaal tin nyuur kä grade 12 kiɛ class wɛɛrɛ ca kɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ form ni bi kɛn kɛ fill. Ca wi̱i̱ tin thia̱k ni kɛn ca kɛ fill ɛn tämɛ. Ci wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin cie ŋot kɛ nan kä Gambela kua kɛ lɛ fill. Ca kulɛ lar ɣöö yɛn panykun kua rɔ̱dun lɛ rialikä kɛ ɣöö bia nɔmɔ bia jɛ la̱th lɛt kɛ gua̱thdan cɛ cop kɛ jɛ. Soma cɛ man ŋun mëë dee lat piny kä South Sudan cɛ lo̱k. Ɛ jɛn ba thar kä mëë no̱o̱ŋ ko̱r ba kɔn lat. Kä South Sudan Juba, pa̱a̱r in cuali SOMMA kiɛ Soma, ci kɛn lar ɣöö ci nɛy man ŋuɔ̱n min wa dee lat ci nɛy nhɔk. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö ba ŋuɔ̱t tɔ̱ ba kɛ la̱th lɛt go̱o̱r nɛn ɣöö mi ci rɔɔdɛ la̱t kɛ cäŋ kä 15 kä pay wɛɛrɛ ruɔ̱n 2023. Ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk ba mëë tuɔɔk ba jɛ kɔn la̱t ba ŋuɔ̱t tɔ̱ ba kulɛ la̱th lɛt. Dee Darfur cɛ lar ɛn ɣöö dee Sudan ɛ jɛn ja̱ŋ mal kä jɛny. Banɛ ruacdɛ min di̱i̱t liŋ ɛ dämandan. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen mɛn ca lat ɣöö dee Darfur lar kɛn ɛn ɣöö kɛ nath in kɔn tin jakä mal kä jɛny kɛ dee ni Sudan. Ca lat ɣöö dee mal dee jɛ lat dee security dee jɛ nööŋ kɛ ɣöö dee nath dee kɛ loc rɛy malä. Duŋni ɣöö kä Sudan dee ni kɛ ku kɛn mal mɔ ku kɛn la jakä ja̱ jɛny kɛ tet. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ dee ni Darfur. Sudan Tribune. Ci foreign minister kä Sudan cɛ wä kä Nigeria kɛnɛ Ghana. Mɛn ruac manɛ liŋ kä dämandan. Ci Sudan foreign minister kiɛ ram dan lät kui̱ wec Sudan kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kiɛ ram ti kamdiɛn cɛ wä kä Nigeria kɛnɛ Ghana. Ɣöö ba mɛn cuali dam renaissance ba jɛ wä lat kiɛ ba duɔ̱ɔ̱pä dan dee jɛ lat kɛ jɛ ɛ wee wä nhiam ba jɛ wä lat thi̱n. Cɛ lar ɣöö to bɛ mɛn gɔaa ni jɛn bɛ wä go̱r in wi̱ni kɛ ɣöö bɛ ruaacni ti gɔwni kɛn kɛ kui̱ dam kɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ wä la lɛt. Ci na tin lɛt kä ICC ci wä kä Sudan Khartoum. Kɛ ɣöö bi kɛn ni ci cuc kä Darfur bi kɛn go̱o̱th thiec. Kɛ nath tin lät kä ICC kiɛ criminal court cikɛ cop kä Sudan. Lar kɛn ɣöö bikɛ wä kä Darfur. Bikɛ nath tin kɔn tin ci cuc rɛy wec kä Sudan bi kɛn kɛ thiec. Kɛ tin bɛc bɛc ti ci kɛn kɛ jek rɛy tekädiɛn. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ nath tin kɔn tin ca nath ca yi̱kiɛn bath kɛ duɔ̱ɔ̱m ca jɛn bi kɛn kɛ thiec. Kɛ ɣöö nath tɔ̱ dee kɛ yiɛn. Gua̱th ɛmɛ ca gua̱th kɛ ɣöö banɛ ruany tin bä raar wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱ŋ banɛ kɛ liŋ. Ci kumɛ America lar ni ɣöö kɛ nath ti jiɛn kä America bä kä Ethiopia kiɛ nath ti jiɛn kä Ethiopia wä kä America ci kɛn bi jal. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen ca lar ni ɣöö ci kumɛ America cɛ lar ɣöö ci nɛy nath tin te kä Ethiopia ci kɛn bi ben kä America. Kä ci nath tin te kä America ci kɛn bi wä kä Ethiopia. Ci kɛn jal ɛmɔ ci kɛn ɛ ŋok ɛn tämɛ kɛ kui̱ kä mɛndan ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia kɛ ɣöö ti election kiɛ kueny gui̱i̱ni tëë thi̱n. Nɔmɔ ca jɛ lat kä Al Jazeera kɛnɛ BBC ɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca jɛ gɛk.